بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан, как бухьиналъул Аллагьу акбар абуралдаса байбихьун, рукугӀалде инагӀан гьоркьо чӀезе суннатал лъалхъабазул бицунеб бакӀалде щун тун. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана тӀатун, ай алхӀам рагӀизабун цӀализе суннатаб какихь, имамасда нахъа вугев чиясе имамасда цадахъ «Амина, Раббал гӀаламин» абизе суннатаб бугин абун. Щай суннатаб бугебин абунани, нехеца гьебги цӀалана Муслим, Бухарияс бицараб аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хӀадис букӀиналъулейила. Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас абунила, имамас «Амин» абураб мехалъ, ай имамасе «Амин» абузе бокьараб мехалъила, нужецаги, ай нахъа ругел чагӀацаги досда цадахъ «Амин, Раббал гӀаламин» абейила. Щив чи вугониги жиндир «Амин» аби рекъон ккун, цадахъ ккун малаикзабазул «Амин» абиялда, гьесул цебе арабщинаб мунагь чурулин абун, ай гьитӀинаб мунагьал. Гьехие гӀоло имамасда нахъа вугев чиясе тӀатун алхӀам цӀалул бугонани имамас, досда цадахъ алхӀам цӀалун хадуб «Амин» абизе суннатаб бугила. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, дов имамасда нахъа вугев чиясе рекъон ккечӀонани, рес рекъечӀонани, имамгун цадахъ жинца «Амин» абизе, дос «Амин» абун хадуб «Амин» абилин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, имамас «Амин» аби нахъе бахъанани, жиндихъ «Амин» аби суннатаб заманалдаса, имамасда нахъа вугев чияс тӀатун алхӀамалда хадуб «Амин» абилин абун. Ай жиндихъ суннатаб заман щибин абунанани, алхӀам цӀалун хадуб, «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ вуцӀцӀунги чӀун гьемахалъ имамас «Амин» абичӀонанани, нахъа вугев чияс тӀатун «Амин» абилин абун. Гьелдаса хадубги нехеца цӀалана, дов имамасе тӀатун алхӀам цӀалулеб мехалъ суннатаб бугин абун, нахъа ругел маъмумзабаца алхӀам цӀалезегӀансеб къадаралъ жинца алхӀам цӀалун хадуб вуцӀцӀун чӀезе. Гьединго нехеца цӀалана гъов вуцӀцӀун чӀараб мехалъ доб бакӀалда, дол нахъа ругел чагӀаца алхӀам цӀалезегӀансеб къадаралъ суннатаб бугин абун гъов имам машгъуллъизе, дугӀа цӀалиялдаги гьединго доб Къуръаналдасан аят цӀалиялдаги машгъуллъизе суннатаб бугин абун. Дарсил ахиралдаги нехеца цӀалана, Зайнуддинил мугӀалимас абунин абун, додинан дов имам машгъуллъараб мехалъ, нахъа ругел чагӀаца алхӀам цӀалулегӀан заманаялъ, дугӀаялда гьединго къираат, ай Къуръаналдасан аят цӀалиялда, дос доб аят цӀалулеб мехалъ, дос доб тартиб цӀунизе гъосие суннатаб бугин абун, ай Къуръанал жаниб бугеб тартиб цӀунизе. Гьединго доб Къуръаналда жаниб бугеб аятал цӀалулаго дос цоцазда хадуб гьоркьоб жо ккезе гьечӀогун цӀализеги суннатаб бугин абун, ай гъос бахъго цӀалул бугонани цо Къуръаналдасан сура, дов сура тӀатун цӀалулеб мехалъ дос гьоркьоб жаман ккезабичӀогун цӀалилила, рагӀизги абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «فائدة: يسن سكتة لطيفة بقدر سبحان الله بين آمين والسورة». Пайда бугеб бакӀалила, гьеб пайда бугеб бакӀалги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс, суннатаб бугила, сунналъулила, дагьаб хӀалхъи абизе, «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ хӀалхъи абизе суннатаб бугила, алхӀам цӀалун хадуб «Амин» абураб мехалъги, гьединго «Аминалда» хадуб Къуръаналдасан сура цӀалиялда гьоркьобги, «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ хӀалхъи абизе суннатаб бугила, «غير المغضوب عليهم ولا الضالين» абун, добаги хӀалхъи абизе суннатаб бугин хъвалеб буго «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда. Гьеб «Амин» абураб мехалъ, «غير المغضوب عليهم ولا الضالين» абун, «Амин» абураб мехалъ, гьелда гьоркьобги, гъолда хадуб цӀализе суннатаб сура цӀалул мехалъги, гьоркьоб чӀезе «СубхӀаналлагь» абулеб къадаралъ гьединан гьоркьоб чӀезе суннатаб бугила. «وبين آخرها وتكبيرة الركوع», гьединго доб «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ хӀалхъи аби чӀезе суннатаб бугила, доб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб, ай тӀоцебесеб кӀиго ракагӀаталда нехее хадусан жиб бачӀине бугеб. Ункъо ракагӀат бугонани, гьединго лъабго ракагӀат бугонани, тӀоцебесеб кӀиго ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадусан Къуръаналдасан аят цӀализе суннатаб бугин абун. Гьединан гьеб сурат, аят цӀалулаго, доб аят цӀалун хадуб, гьединго доб рукугӀалда инагун Аллагьу акбар абиялда гьоркьобги, «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ чӀезе суннатаб бугила. «وبين التحرم ودعاء الافتتاح», гьединго «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ чӀезе суннатаб бугила, как бухьун хадубги, гьединго таважжагьтуялъул дугӀаялда гьоркьобги чӀезе суннатаб бугила «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ. «Аллагьу акбарин» абун как бухьана, гьагъаб бакӀалда «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ чӀезе суннатаб бугила важжагьту цӀалиялда цебе. «وبينه وبين التعوذ وبينه وبين البسملة», гьединго «СубхӀаналлагь» абулебгӀансеб къадаралъ чӀезе суннатаб бугила, доб ваджагьту цӀалун хадубги, гьединго агӀузу бахъиялда гьоркьобги, гьелда цебеги. Гьединго агӀузу бахъун хадубги, бисмилла бахъиялда гьоркьобги гьениб чӀезе суннатаб бугила субхӀаналла абулеб гӀансеб къадаралъ. Амма нехеца турба беччала. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: «وسن آية فأكثر والأولى ثلاث بعدها أي بعد الفاتحة». Суннатаб бугила цо аят цӀализе Къуръаналдасан, жеги цӀикӀкӀунги цӀализе суннатаб бугила. Рекъараб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс, алхӀам цӀалун хадуб цо аят цӀаличӀгун лъабго аят цӀализе рекъараб бугила. Цо аяталда къокълъун чӀечӀогун лъабго аят цӀализе суннатаб бугила алхӀам цӀалун хадуб. «ويسن لمن قرأها من أثناء سورة البسملة، نص عليه الشافعي». Нехеца абуна, алхӀам цӀалун хадуб цо аят бугониги цӀализе суннатаб бугин абун, лъабго цӀализе рекъараб бугин абун. Гьанже доб аят жинца цӀалулев чиясе суннатаб бугила, доб Къуръаналъул сураялъул бакьулъан жинца цӀалулеб бугонани, бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Бакьулъан цӀалул бугонагицин бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Мисалалъе босун, «ألم نشرح لك صدرك» абулеб сура, «فإن مع العسر يسرا» абулеб бакьан гъос цӀалул бугонанигицин, гъосие бисмилла бахъизе суннатаб бугила. Гьединан сураталъул, ай Къуръаналъул сураталъул бакьулъан цӀалул бугониги бисмилла бахъизе суннатаб бугин абун, нехер мазгьабалъул имам, имам ШафигӀияс чӀван къотӀанила суннатаб бугин абун. «ويحصل أصل السنة بتكرير سورة واحدة في ركعتين». Нехеца абуна, доб алхӀам цӀалун хадуб цо аят гьаги цӀализе суннатаб бугин абун, рекъараб лъабго аят цӀализе суннатаб бугин абун. Доб аят цӀалиялъул суннат чиясе хӀасуллъулила, щолела, гъос цо сура жинца доб кӀиябго ракагӀаталда такрар гьабулеб бугонани, мисалалъе босун, «ألم نشرح لك صدرك» абулеб сура гъос цӀалулеб буго тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда какил, мисалалъе босун. Цого сурат гъос кӀиябго ракагӀаталда такрар гьабунанигицин, гъосие гъоб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб сураталъул суннат хӀасуллъулела, щолела, кӀиябго ракагӀаталда цого сура такрар гьабунанигицин. «وبإعادة الفاتحة إن لم يحفظ غيرها». Гьединго гъоб Къуръаналдасан алхӀамалда хадуб аят цӀалиялъул суннат хӀасуллъула, щола дов чиясе, жинца алхӀам цӀидасан цӀалулеб бугонани, алхӀам цӀалун хадубги дос цӀидасан алхӀам цӀаланани, алхӀам горонани цогидаб гъосда Къуръаналъул аяталдасан рекӀехъе лъалеб гьечӀонанани, гьебмехалъ дос алхӀамалда хадубги цӀидасан алхӀам цӀаланани, доб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб аят цӀалиялъул суннат гъосие щолел. Амма «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, гъосда лъалеб бугонани рекӀехъе доб Къуръаналдасан алхӀам гореб цогидал аятал, досие доб алхӀам цӀалиялдалъун суннаталъул аслу щоларил, жинца гъоб цӀидасан цӀалиялдалъун. Щайилан абунани, щайгурелъейила, цо жо чияс абиялдалъун, цого жо, доб цого жоялдалъун фарзги долдалъун тӀобаларила, гьединго цадахъ суннатаб жоги тӀобаларил. Фаризаяб жоги тӀобазе къваригӀун бугила гъосие алхӀам цӀалиялдалъун, гьединго суннатаб жоги тӀобазе къваригӀун бугила, гъодинан букӀунарил. Гьелъ досда лъалеб бугонани алхӀам гореб цогидаб аят Къуръаналдасан, гъос гъоб цӀалун горонани, досие алхӀамалда хадуб цӀалулеб сураталъул бакӀалда цӀидасан алхӀам цӀаланин абун суннат щоларил. «وبقراءة البسملة لا بقصد أنها التي هي أول الفاتحة». Гьединго доб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб аяталъул бакӀалда дос бисмилла цӀалананани, долдалъунги гъосие гъоб аят цӀалиялъул суннат щолела, хӀасуллъулел, амма дос гъоб цӀализе кколела доб алхӀамалъул авалда цӀалараб бисмиллаялъул къасдалда гореб. Гъодинаб къасдалдалъун гъос цӀаланани, жеги-жоги «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, дос доб такрар гьабиялдалъун доб бисмилла, алхӀамалъул авалда цӀалараб доб къасдалдалъун, гъоб цӀализин абураб къасдалдалъун, нияталдалъун досул как батӀуллъулин абун. «وسورة كاملة حيث لم يرد البعض كما في التراويح أفضل من بعض طويلة وإن طال». Гьанже камилаб сура цӀали, ай сахабго сура цӀали алхӀамалда хадуб, аварагасдасан цо доб сураялъул бутӀа цӀалейин абун бачӀичӀезегӀан заманаялъ. Мисалалъе босун, таравихӀазул хӀакъалъулъ бачӀун бугила сахабго Къуръан цӀалейин абун, Къуръаналдасан сураялъул цо аят цӀалейин абун бачӀун бугила таравихӀал балаго. Гьединан хутӀун, амма хутӀараб бакӀалда камилаб сура цӀалейила. Доб сураялъул халатаб сура бугонанигицин, гъолъул цо аят цӀалиялдасаги халатаб бугонанигицин, сахаб сура цӀали алхӀамалда хадуб хирияб бугел. Аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул, суннаталда бачӀун гьечӀонани, мисалалъе босун, рогьалил какил цебе балеб ратибаталда бачӀун бугеб гӀадинанила «ИгӀанату тӀалибин» абулеб тӀехьалда жиб хъван бугеб. Доб Суратул Бакъараталдасанги, гьединго Али ГӀимраналдасанги цо-цо аятал цӀалейин абун, гьединан бачӀун бугила. Гьелъ хутӀун абунила хутӀараб бачӀун гьечӀеб бакӀалда, какилъ тӀоцевесеб кӀиябго ракагӀаталда алхӀамалда хадуб сура цӀалуго, тӀубараб камилаб сура цӀали хирияб бугил. Доб сураялъул цо-цо аят цӀалиялдасаги доб гъоб цӀалулеб халатаб сураялдасаги цо аят халатаб бугонанигицин, доб камилаб сура цӀали хирияб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ويكره تركها رعاية لمن أوجبها. Гъоб тӀоцебесеб кӀиябго ракагӀаталда алхӀам цӀалун хадуб цӀализе, аят цӀали, гъоб тезе карагьатаб бугил, цӀаличӀун тезе карагьатаб бугил, доб жинца тӀадаб бугин абурав чиясул рагӀи жинца цӀунун. Ай цо гӀалимчи вугила жинца тӀадаб бугин абулев, алхӀамалда хадуб аят цӀали тӀадаб бугин абулев гӀалимчи вугила, досул доб рагӀи цӀунун, доб тезе карагьатаб бугил, алхӀамалда хадуб сура цӀали, ай аят цӀали тезе карагьатаб бугил. وخرج ببعدها ما لو قدمها عليها فلا تحسب بل يكره ذلك. Нехеца абуна, алхӀамалда хадуб аят цӀализе суннат бугин абун. Гьанже гьеб алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб бугин абураб рагӀиялдаса гъоркье бахъанила, гъос гъоб аят цӀали алхӀамалдаса цебе бахъулеб бугонани. Гьебмехалъ досул гъоб рикӀкӀинги рикӀкӀунарила, гьединан гьабизеги карагьатаб бугин хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Дица алхӀамалда хадуб цӀализе суннатаб аят алхӀамалда цебе цӀалулеб бугонани, дир гъоб рикӀкӀунарила, цӀаларавлъун дун рикӀкӀунарил. Жеги-жеги гъодинан цебе цӀализе карагьатабгицин бугин абулеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги цӀалараб гӀелмалда гӀамал гьабизе, нехеца гьаб дарс гьанив тела. والحمد لله رب العالمين.